بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 28-гӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш. ДӀаяханчу мажлисехь тӀаьххьара хьехийра вай Ярмук тӀом дӀаболабалале хилла долу латарш. Бусалбачу нахех цхьаболуш болу къонахий декъала хилар а, иштта румхойх цхьаболуш болу тӀемалой хӀаллакьхилар а дийцира вай. Цул сов Журжа олуш волчу румхойн тӀеман куьйгалхочо ийман диллар а хьахийра вай. Цо ийман диллинчул тӀаьхьа Халида, радияллаху Ӏанху, шен четар чу а вигна, ши ракаӀат ламаз дайтира цуьнга, цул тӀаьхьа Халидан улле а хӀоьттина, тӀеман майдан тӀе аравелира иза, Ярмук тӀамехьа дакъалаца. Халид, радияллаху Ӏанху, шайна дуьхьал лаьтташ долчу цу румхойн эскаршка дикка хьажа а хьаьжна, церан дукхалла шена тӀех сов гича, церан ницкъ шена тӀех чӀогӀа гича, шен эскарна юккъехьа цхьацца хийцамаш бан сацам бира цо. Уггаре а хьалха шен говрашкахь долу эскар шина тобанга дийкъира цо. Хьалхара йолчу тобанан коьрте ша хӀоьттира иза, шозлагӀа йолчу тобанан коьрте Къайс бну ХӀубайрат хӀоттийра цо. И хьалхара йолу тоба бусалбачу нехан эскаран аьтту агӀор йолчу тобанна тӀехьа дӀахӀоттийра цо. Ткъа шозлагӀа йолу тоба бусалбачу нехан эскаран аьрру агӀор йолчу тобанна тӀехьа дӀахӀоттийра цо. И ши тоба тӀаман юккъе гӀорта йиш йолуш яцара, румхойн эскар а, бусалбачу нехан эскар а тӀом бина, кӀадделлачул тӀаьхьа бен, долла гӀора цу шина эскаран дӀадаьллачул тӀаьхьа бен тӀаман юккъе гӀорта йиш йолуш яцара и ши тоба. Цул сов Халида, радияллаху Ӏанху, эскарна хьалха лаьтташ волу Абу Ӏубайдат цхьа жимачу тобанан цӀийний эскарна тӀехьа дӀахӀоттийра, хӀунда аьлча тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа бусалбачу нахех цхьаболуш болу тӀемалой юхабовлахьа, тӀехьа лаьтташ Абу Ӏубайдат гина, эхь хеттина, шайн магӀаршка уьш юхабоьрзур болуш. Иштта бусалбачу нехан зударий эскарна тӀехьа дӀахӀиттийра цо. Халид, радияллаху Ӏанху, иштта хийцамаш бина ваьллачул тӀаьхьа, иштта кечам бина ваьллачул тӀаьхьа румхойн эскар бусалбачу нахана тӀелата карзахдаьллера. Румхойн эскарна леларца бусалбачу нахана билгалделира, румхойн аьрру агӀор йолу тоба бусалбачу нехан эскаран аьтту агӀор йолчу тобанна тӀелата кечам беш хилар. МуӀаз ибн Джабал, радияллаху Ӏанху, коьртехь волчу тобанна тӀелата кечам беш уьш хилар. ТӀаккха и румхойн тоба шена тӀейолаелча, МуӀаз ибн Джабал, радияллаху Ӏанху, шен тобанга мохь тоьхна элира: «يا معشر أهل الإسلام, хӀай исламан охӀлан тоба, إنهم قد تهيأوا للشدة, уьш чӀогӀа тӀелатар дан кечбелла шуна, ولا والله لا يردهم إلا الصدق عند اللقاء والصبر عند القراع». Валлахи, уьш цхьанне хӀумано юха а тухур ма бац, вовшах кхеттинчул тӀаьхьа сатохаро бен, латар доладеллачул тӀаьхьа собаре хиларо бен. Иштта и румхойн йоккха тоба цу муъмин жимачу тобанна еана тӀекхийтира, чӀогӀа буьрса тӀом дӀаболабелира. ТӀом дӀаболалушшехьа, румхой бусалбачу нахана чӀогӀа ницкъ бан бевллера, амма бусалба нах чӀогӀа тамашийна собарца дуьхьало еш бара царна. Шен тобанан цӀийний и тӀом дӀахьуш йолчу бусалбачу нехан тобанна тӀехьа лаьтташ волчу Халидан, радияллаху Ӏанху, гуш бара бусалбачу нахана хуьлуш болу ницкъ, бусалбачу нахана хуьлуш йолу хало гуш яра цунна. Шен вежарий хӀаллакьхуьлуш ган а гуш, румхоша бусалбачу нахана цу кепара ницкъ беш ган а гуш, са детта чӀогӀа хала дара цунна а, цуьнца йолчу тобанна а. И румхойн тарраш шайна тӀедетталуш болчу бусалбачу нахел а чӀогӀа хала хила а тарлуш дара Халида а, цуьнан тобано детташ долу са. Халид, радияллаху Ӏанху, шен тоба сиха ца ялийтархьама, бусалба нах собаре беш, сих-сиха олуш вара цаьрга: «رويدا، رويدا, сиха ма лолаш, сиха ма лолаш», – олий. Цхьаболу бусалба нах чӀогӀа кӀадбеллера, тӀом тӀех сов къиза хиларна, жим-жима бовлуш юхабовла буьйлабелира уьш. Ткъа уьш юхабовлуш шайна гича, бусалбачу нехан зударий тӀехьевдира царна. Царна юккъехь яра СаӀлабат йоӀ Хавлат а. Мохь тухуш элира цо юхабовлуш болчу бусалбачу нахе: «يا هاربا عن نسوة تقيات», хӀай Делах кхоьруш болу зударий битина ведда воьдуш верг, «رميت بالسهم وبالمنيات», пхо кхета хьуна делахь, Ӏожалло лаца хьо делахь, «فعن قليل ما ترى سبيات», кеста йисархой болуш гур ма бу и зударий, «ولا حظيات ولا رضيات», хӀумма а дика болх шайга кхаьчна а боцуш, я шайга кхаьчна болчу цу вочу белхана реза а боцуш. ТӀаккха цу кепара цо дешнаш аьлча, бусалба нах яхье бевлира, дегнаш меттахдевлира церан, юханехьа шайн могӀаршка юхабахара уьш. Бусалбачу нехан эскаран аьтто агӀор йолчу тобанна юккъехьа уггаре дукха зе хилларг, уггаре дукха шена юккъера шахӀидаш эгнарг Давс олуш долу тайпа дара, Абу ХӀурайрат, радияллаху Ӏанху, тайпа дара. Абу ХӀурайрат бусалба нах тӀаман карзах бохуш мохь бетташ вара цу тӀеман юккъехь: «تزينوا للحور العين», хьурул Ӏийнашна кечлолаш, «وارغبوا في جوار ربكم في جنات النعيم», ниӀмате йолчу ялсаманенашкахь шайн Далла уллехь хилар дезалаш, «فما أنتم إلى ربكم في موطن من مواطن الخير أحب إليه منكم في هذا الموطن». Дикан меттигех цхьа а меттиг ма яц кху меттехь чулла а чӀогӀа шу шайн Далла хьоме долуш, шу шайн Далла тӀех сов дукха дезаш. «ألا وإن للصابرين فضلهم», шуна хаийла, боккъалла а собаре болчарна шайн дозалла ду шуна, шайн ял ю шуна, «وحرمة دم المسلم خير عند الله تعالى من حرمة الكعبة». Сийлахь волчу АллахӀан гергахь бусалба стеган цӀийнан хьурмат гӀолехь ду шуна, деза ду шуна КаӀбат хьурмателла а. Иштта дӀабоьдуш и буьрса тӀом болуш, румхойн и яккхий тобанаш бусалбачу нехан цу жимачу тобанна тӀелеташ йолуша делкъаламаза хан хилира. Делкъаламаза хан хиллачул тӀаьхьа бусалбачу нехан тӀеман куьйгалхоша шайн тобанашка амар дира делкъаламаз коьрта эшарца де аьлла, цул сов малхбузламаз делкъачунна тӀе а оза аьлла. Бусалбачу нехан эскаран аьтту агӀор йолчу цу тобано дахьуш хилла болу тӀом бовзуьйтуш боху цу тӀам юккъехь хилла волчу Ӏабдул-АӀла ибн Суракъат бохуш волчо. Бусалбачу нахана румхойх лаьмнаш санна йолу яккхий тобанаш тӀелеттинера, ша воцург кхин Дела воцуш волу АллахӀаца дуй ма бу ас. И румхой бусалбачу нахана гондахьа хьера санна хьийзаш ма гора тхуна. Цу меттехь санна, вахьа эгна дукха хьенаш долуш, тӀера кхиссина дукха куьйгаш долуш меттиг гина а ма яцара суна. ТӀамо гӀаттийна йолчу ченан бухахь нах вовшах хьерчаш ма бара, румхошна чӀогӀа зе ма динера оха, румхоша тхуна а ма динера чӀогӀа зе. Тхол хьалха хилла болчарна, и санна болчаьргара цу кепара къиза тӀом гина а ма бацара. Ӏабдул-АӀла ибн Суракъат ма-диццара, иштта дӀабоьдуш и къиза тӀом болуша, Бахана шен эскаран аьтту агӀор йолчу тобанга амар дира, бусалбачу нехан эскаран аьрру агӀор йолчу тобанна тӀелата аьлла. Иштта цу агӀор а чӀогӀа буьрса къиза тӀом дӀаболабелира. Цу агӀор уггаре буьрса тӀом бечарех вара цу тобанан куьйгалхо Къаббас ибн Ашьям. Цу дийнахьа кхоъ цамза а кагбира цо, шиъ тур кагдира цо. Шен тур кагделча я шен цамза кагбелча бусалбачу нахе мохь тухий олара цо: «Вада а ца вада, юха а ца вала, АллахӀан чӀагӀо йина волчу къонахчуьнга тур хьало аш я цамза хьало аш», — олий. ТӀаккха бусалбачу наха цамза кховдабора цуьнга я тур кховдадора цуьнга. Иштта буьрса тӀом бечарех вара Язид ибн Аби Суфьян. Хьабиб ибн Масламат дуьйцу, Язид ибн Аби Суфьян цу дийнахь нахех уггаре чӀогӀа хьуьнар дерг вара, уггаре чӀогӀа къахьоьгуш верг вара. Иза а, цуьнан да а иштта чӀогӀа къахьоьгуш вара бохуш. Абу Суфьян, радияллаху Ӏанху, цу дийнахьа цхьаьна бӀаьргаца тӀом беш вара. ИслагӀа хӀиджри шарахь ТӀаифан го бинчу хенахьа цхьа бӀаьрг баьккхинера цуьнан, ткъа тахана Ярмукехьа цхьаьна бӀаьргаца тӀом беш вара иза. И тӀом боьдуш болуш, шен кӀантана Язидана тӀе а вахана элира цо: «ХӀай сан кӀант, АллахӀех кхералахь, собаре хилалахь, кху тогӀи чохь бусалбачу нахех цхьа а вац хьуна тӀамо шена го биний бен, ткъа хьо е, хьо санна болу къонахий е, бусалбачу нахана тӀехӀиттийна болу, уьш тӀех сов хьакъ бу хьуна, къахьега а, бусалбачу нахана хаза масал гайта а. АллахӀех кхералахь, хьайн белха тӀера ма валалахь, хьан вежарех цхьаллиг цхьаъ ма хуьлийла хьол чӀогӀа ял езаш, я тӀамехь хьоьл чӀогӀа собаре волуш, я исламан мостагӀчунна дуьхьал хьоьл чӀогӀа майра волуш, я хьоьл чӀогӀа буьрса волуш. Цу кепара хьехар шен дас шена дича, Язид элира, радияллаху Ӏанху, ахь ма-аллара хир ву со аьлла. Цу хан чохь бусулбачу нехан эскаран аьтту агӀор йолу тоба чӀогӀа баланехь яра, халонехь яра. Юха а цхьаболуш болу бусулба нах цу тобанна юккъера юхабовла буьйлабелира. Ӏамр ибн ал-Ӏас, радияллаху Ӏанху, шен тобанна цӀийне юха ца волуш дуьхьало еш вара, амма румхоша беш болу ницкъ дукха тӀех сов хиларна, дукха тӀех чӀогӀа хиларна, царна дуьхьал латта а ца велла, жим-жима волуша шен тобанца юхавала волавелира иза а. Ша юхаволучу хенахь шен букъа тӀехьа мохь бетташ, шен йишин аз хезира цунна. Умму Хьабибат хезира цунна, шега мохь бетташ. «قبح الله رجلا يفر عن حليلته». Шен зуда а йитина водуш волу къонах АллахӀа юьхьӀаьржа хӀоттавойла. «قبح الله رجلا يفر عن كريمته». Шен йиша а йитина водуш волу къонах АллахӀа юьхьӀаьржа хӀоттавойла. Ткъа цу кепара дешнаш цо шега олуш хезча, Ӏамр ибн ал-Ӏас, радияллаху Ӏанху, кхидӀа юха ца волуш сецира. Бисина болу бусулба нах севцира кхидӀа юха ца бовлуш. ТӀаман карзах бевлла, яхье бевлла, шайн болу ницкъ вовшах а тоьхна, румхошна дуьхьал тӀелатар дира цара. Цу дийнахь уггаре чӀогӀа бусулба нах тӀаман карзах бохуш мохь бетташ хиллачарех яра Ӏутбат йоӀ ХӀинд. Бусулбачу нахе мохь бетташ бохуш яра иза: «قاتلوا أيها المسلمون», хӀай бусулба нах, латалаш, тӀом белаш, «فلستم ببعولتنا إن لم تمنعونا», нагахь аша тхо лар ца дахь, шу тхан майрой дац шуна бохуш мохь бетташ яра иза. Иштта дӀабоьдуш и къиза тӀом болуша, Бахана шен эскаре амар дира, ша долу эскар тӀелата аьлла. Иштта румхойн долу эскар бусулбачу нехан долу эскарца чуччудахара. Бусулбачу нехан эскаран юккъерчу тобано дахьуш болу тӀом а, аьтту агӀор йолчу а, аьрру агӀор йолчу а шина тобано дахьуш болчу тӀамелла а хӀумма а атта бацара. Амма чӀогӀа буьрса къиза тӀом бара цу тобано дахьуш берг а. Цу тобан юккъехь уггаре буьрса тӀом беш, цу тобан куьйгалхой бара СаӀид ибн Зайд, ХӀашим ибн Ӏутбат, Шурахьбил ибн Хьасанат. СаӀид ибн Зайд, радияллаху Ӏанху, тӀемалой тӀаман карзах бохуш мохь бетташ вара. Тахана шайн синош АллахӀан дохка, веза сийлахь волчу АллахӀан уллехь хилар лаха, АллахӀан ялсамани лаха. «إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم». Боккъалла АллахӀа муъмин нахера эцна церан синош а, даьхнеш а, «بأن لهم الجنة», царна дуьхьал ялсамани яларца, «يقاتلون في سبيل الله», АллахӀан новкъахь тӀом бо цара, «فيقتلون ويقتلون», АллахӀан мостагӀий бойу цара, АллахӀан мостагӀаша уьш а бойу, «وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن», АллахӀа шена тӀехь бакъ йолу чӀагӀо йина болх бу иза, Къуръан чохь а, Инжил чохь а, Таврат чохь а, «ومن أوفى بعهده من الله», ткъа мила ву АллахӀел дика шен чӀагӀо кхочушъеш верг? «فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به», шаьш бина болчу цу мехах кхаъ хуьлийла шуна, «وذلك هو الفوز العظيم», боккъала а боккха толам бу-кх иза. Иштта юккъерчу тобанехьа уггаре буьрса тӀом бечарех вара Ӏикримат ибн Аби ЖахӀл. Румхоша бусулбачу нахана беш болу ницкъ шена гича, мохь туьйхира цо: «АллахӀан элчан дуьхьал дуккха а тӀемаш дина ас юха а ца волуш. Ткъа тахана шуна хьалхара юхавер вара со, ткъа тахана шуна хьалхара водур вара со», — аьлла, мохь туьйхира цо. Цул тӀаьхьа шен вежаршка мохь туьйхира цо: «من يبايع على الموت», валарна тӀехь байӀат хьама до суна аьлла. ТӀаккха бусулбачу нахех уггаре буьрса болуш болу къонахий цунна байӀат дан буьйлабелира. 400 къонахчо валарна тӀехь байӀат дира цунна. Боьдуш болчу цу тӀама юккъехьа Катибатул Мавт олуш йолу тоба кхоллаелира, валар лоьхуш йолу тоба кхоллаелира. И тоба шен болу ницкъаца румхойн эскарна юккъе тӀелетира, царех дукхахберш дӀа а кхелхира, биснарш чевнаш йина вахьа а ийгира. Цу тӀамехь дакъалоцуш бусулбачу нехан зударий цхьаьна бара: Абу Бакар йоӀ Асма яра, Абу Суфьян йоӀ Джувайрият яра. Абу Суфьян болу доьзал цу тӀамехь дакъалоцуш бара. Бусулбачу нехан зударех цхьа зуда шен говрахь румхойн цхьана тӀемалочунна чу а хьаьдда, тоьхна и румхо вийра цо. Цул тӀаьхьа мохь тухуш бусалбачу нахе элира цо: «هذا بيان نصر الله للمسلمين». ХӀара ю шуна АллахӀ бусалбачу нахана гӀо деш хиларан билгало. Цу тӀамехь Абу Суфьян са гуш болчу бӀаьрга пхо кхийтира. Иштта шиъ бӀаьрг боцуша бӀаьрзе висира иза. Цу дийнахь бусалбачу нехан бӀаьргаш дахар чӀогӀа дукха хиллера. Бусалбачу нехан 700 бӀаьрг баьккхира цу дийнахь. Иштта дуккха а цӀеш Ӏийнира, дуккха а чевнаш йира, и тӀом бусалбачу нахана чӀогӀа халча белира. Малхбуза хан герга еанера. Цу хан чохь а Халид а, Къайс ибн ХӀубайрат а шаьшшина тобанаш цийний бусалбачу нехан эскарна тӀехьа лаьтташ вара. Ткъа бусалбачу нехан эскар чӀогӀа тамашийна собарца румхошна дуьхьало еш дара. ТӀаккха тӀаьххьара а румхойн ка делира, бусалбачу нехан аьтту агӀор йолий, аьрру агӀор йолий ши тоба юккъерчу тобанна тӀетаӀе. И сурт Халидан, радияллаху Ӏанху, гуш дара, амма шен рагӀ тӀе кхаччалца садетташ Ӏаш вара иза. Цул тӀаьхьа румхойх 20 000 тӀемало бусалбачу нехан эскар декъа а доькъуша дехьавелира. Моьттара царна, бусалбачу нехан эскар шаьш декъча, шаьш толаме кхаьчна, бусалба нах эшна бевлла аьлла хетаделира царна. Халид, радияллаху Ӏанху, шайн кӀело кечйина Ӏаш хир ву аьлла, цӀа дага ца деанера царна. ТӀаккха и румхойн тӀемалой бусалбачу нехан эскар декъа а доькъуш сехьабевлча, Халид мохь туьйхира бусалбачу нахе: «يا أهل الإسلام, хӀай исламан охӀла, لم يبق عند القوم من الجلد والقتال والقوة إلا ما قد رأيتم». Цу нехан тӀом бан собар а, гӀора а я ницкъ а биссина бац шуна, шуна гиначул а сов. فالشدة الشدة, шога хилалаш, шога хилалаш. فوالذي نفسي بيده ليعطينكم الله النصر عليهم الساعة. Сайн дегӀ шен керахь долчуьнца дуй ма бу ас, АллахӀа хӀинццехь царна тӀехь толам лур ма бу шуна. إني لأرجو أن يمنحكم الله أكتافهم. АллахӀа уьш шу кера бахкийтаре сатуьйсуш ма ву со. Иштта шен тобанна а, Къайс ибн ХӀубайрат тобанна а румхошна тӀелатар дан пурба делира Халид. ТӀаккха бусалбачу нехан и говрашкахь долу эскар дуьхьал чӀогӀа пен боьттина, сецош а хилла, тӀаккха охьахахкаелла йолу йистина йолу Ӏовраш санна, румхошна чухьахкаделира, шайн тарраш айдина, такбираца шайн аьзнаш айдина. ТӀамехь дакъалацаза хиларе терра, бусалбачу нехан эскар садоьӀна дара. Цу румхоша шайн вежаршна тӀехь бина болу ницкъ гина хиларе терра, цу тӀаман шовкъе даьлла а дара иза. Ткъа румхойн эскар цу хан чохь чӀогӀа кӀадделла хӀоьттина дара. Цундела цу кепара цӀеххьаш долу тӀелатар бусалбачу нахера шайна хилча, румхой чӀогӀа цецбевлла, Ӏадийра, боьхнера уьш шаьш хӀун дан деза ца хууш. Шаьш шадерш а хӀаллакьхилла девлла аьлла моьттинера царна. Бусалбачу нехан говрашкахь долу эскаро тӀелатар дӀадолошшехьа, румхойх 10 000 тӀемало вийра цара. ТӀаккха цу кепара доккха зе шайна хилча, румхойх цхьайолуш йолу тобанаш йовда карзахъевлира. Халид, радияллаху Ӏанху, тидам бира цу белхан. Цундела и тобанаш бусалбачу нехан эскарна тӀехьашхула дӀа ца йовдийтархьама, бусалбачу нехан эскарна тӀехьа зударий болдера. Халида, радияллаху Ӏанху, амар дира бусалбачу нахе, царна бовда некъ дӀабаста аьлла, нуьцкъала тӀом ма байта цаьрга аьлла амар дира цо. Бусалбачу наха царна бовда некъ дӀабастар цийний румхойх 30 000 тӀемало ведира. И сурт ган а гина, румхойн аьрру агӀор йолчу тобанан куьйгалхо Дурунжар, ша харцонна тӀехь вуй хуушехь, бусалба нах бакъонна тӀехь буй хуушехь, бусалбачу нахана дуьхьал тӀом беш хилла волу, цу тӀеман майдан тӀе охьахиира иза. Толам бусалбачу нехан агӀор керчина баьллий хиъна, шаьш эшна девллий хиъна, шен дог кхерамо хьаладуьзина, цу тӀеман майдан тӀера вада когаш чохь са а ца диссина, цу тӀеман майдан тӀе охьахиира иза, хӀара эрча де ган лууш вац со аьлла. Иштта хиъна Ӏаччехь бусалбачу наха вен а вийра иза. Бусалбачу наха румхошна шаьш деш долу тӀелатар кхин а чӀогӀа совдаьккхира, Вакъусат олуш долу Ӏин йистехьа цхьана меттехь юкъабоьхкира бусалбачу наха румхой. Бусалбачу нехан дог-ойланаш айеллера, тӀаман чӀогӀа карзахбевллера уьш. Цу тӀеман юккъехьа чӀогӀа тамашийна майраллаш гойтуш дуккха а къонахий бара. Халид, радияллаху Ӏанху, бусалба нах тӀаман карзахбохуш мохь бетташ лелаш вара: «أيها المسلمون, хӀай бусалба нах, إن عدوكم يألم كما تألمون, баккъалла а шу мостагӀа шу санна лазош ву шуна, وترجون من الله ما لا يرجون, амма цара са ца туьйсуш долчуьнга АллахӀера шу сатуьйсуш ду шуна. ДӀабоьдуш и къиза тӀом болуш, чӀогӀа тӀелатар дахьуш бусулба нах болуш, румхой юхабуьйлуш болуша, маьркӀажа ламаз хан хилира. МаьркӀажа ламаз хан хилча, бусулбачу нехан тӀеман куьйгалхоша шайн тобанашка амар дира, маьркӀажа ламаз пхьуьйрачунна тӀе дӀататта аьлла. Толам баьккхинчул тӀаьхьа и шиъ цхьаьний дер долуш. Иштта буьйса герга еара. Буьйса герга еанчул тӀаьхьа бусулбачу нахех цхьа къонах румхойн эскарна юккъе чу а вахана, румхойн куьйгалхо Бахьан вийра цо. Бахьан верца румхойн дог-ойланаш гуттара а чӀогӀа охьаийгира, тӀом бан лаам дӀабелира церан. Цу хан чохьа и тӀеман майда Ӏадош бетташ мохь хезира бусулбачу нахана: «يا نصر الله اقترب! ХӀай АллахӀан толам, герга бола! يا نصر الله اقترب! ХӀай АллахӀан толам, герга бола! الثبات، الثبات يا معشر المسلمين! ХӀай бусулбачу нехан тоба, сатохалахь, сатохалахь!» бохуша, бетташ мохь хезира царна. ТӀаккха дӀахьевсча, и мохь бетташ верг Абу Суфьян гира царна. Ша бӀаьрзе воллушехь, ша са гуш воццушехьа, бусулбачу нехан эскар тӀаман карзахдоккхуш, иштта мохь бетташ лаьтташ вара иза. ТӀаккха буьйса Ӏаржъелла йолаелча, бусулбачу нахана румхойн эскарех хьалхара болу мугӀий бен гуш бацара, амма румхой юхабуьйлуш хаалуш дара царна. Цул тӀаьхьа буьйса кхоччуш Ӏаржъеллачул тӀаьхьа, кхоччуш боданий хилла дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа, румхойн эскарех цхьа а гуш вацара царна, цундела тӀом сацийра цара. Буьйсин юккъехьа румхоша тӀелатар дахьа аьлла, бусулбачу нехан эскар лардан цхьацца тобанаш дӀахӀиттира. Бусулба нах шайн чевнаш йинчеран чевнаш дӀаехка, чевнашна дарба дан хӀиттира. Шайн чевнаш дӀайоьхкуш болчарех вара Ӏикримат ибн Аби ЖахӀл, радияллаху Ӏанху, тӀаьххьара синош дохуш вара иза. Хи деза шена, элира цо, бусулбачу нахех цхьа къонахчо хи кховдийра цуьнга, амма шена уллехь волчо мохь тухуш хезира цунна, хи деза шена аьлла. Ӏикримат элира: «Сан ваша соьл чӀогӀа кху хиний хьашт хила тарло, цуьнга дӀакховдаде хӀара», — аьлла. ТӀаккха и къонаха цунна тӀе вахара, цуьнга и хи малийта. И хи шена тӀекхаьччу хенахьа, шена уллехь волчо мохь тухуш хезира цунна а, хи деза шена аьлла. ТӀаккха элира цо: «Сан ваша соьл чӀогӀа хьашт хила тарло кху хине, цуьнга дӀакховдаде иза», — аьлла. ТӀаккха и къонаха цуьнга хи малийта тӀевоьдуш волуша дӀакхелхира иза. И дӀакхелхча, и хи керахь долу къонах Ӏикриматан тӀе юхавеара. Ӏикриматан ша тӀекхаьчча, Ӏикримат дӀакхелхина карийра цунна. ТӀаккха вукху къонахчунна тӀе веара иза. И къонах а дӀакхелхина карийра цунна. Иштта кху дуьнен чуьра хьогах болуш дӀабахара и къонахий. Делахь а, эхартахь АллахӀан элчан керара хи мер ду цара АллахӀан пурбанца. Цу буьйсин бусулбачу нехан эскар лардан аравелира Абу Ӏубайдат. Ша араваьлча, бусулбачу нехан эскаран гондахьа хьийзаша Аз-Зубайр ибн ал-Ӏавваме Абу Бакар йоӀ Асмаъ гира цунна. «Эшшим хӀун леладо?» — аьлла хаьттира цо. Зубайра элира: «Бусулба нах тахана къахьегна кӀадбелла болу дера, уьш хада ларош боцу дела, бусулбачу нехан эскар лардан арадаьлла тхойшиъ». ТӀаккха Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа дехар дира цаьршинга: «СадоӀахьара эшшим, чу гӀахьара шу шиъ», — аьлла. Амма чудаха реза ца хилира и шиъ. Ӏуьйра ламаз хан хиллалца бусулбачу нехан эскар лардеш лаьттира и шиъ. Иштта и буьйса румхоша цхьа а тӀелатар ца деш дӀайийлира. Ӏуьйра ламаз а дина, бусулба нах серлаяларе хьоьжуш лаьтташ бара. ТӀаккха серлаяла йолаелча, цу тӀеман майдан тӀера бода дӀаайбелча, бусулба нах шайна гина долчу суьртеха чӀогӀа цецбевлира. Цу тӀеман майдан тӀехь 50 эзар румхо карийра царна, велла Ӏуьллуш. Ткъа Вакъусат олуш долчу Ӏин чохьа 80 эзар румхойн тӀемало карийра царна. Иштта ХӀиракъла Шам-махкахь тӀемаш дӀадуьйладелча дуьйна кечдина долчу уггаре доккха, уггаре чӀогӀачу эскарна тӀехьа бусулбачу наха оццул боккха, оццул хаза толам баьккхира. Амма цу толамех бусулбачу наха белла болу махха хӀумма а лахара мах бацара. Ярмук тӀамехьа бусулбачу нахеха 3000 шахӀид хилира. Цу кепара дукха шахӀидаша бусулбачу неха хӀинццалца хилла а бацара. Цу дийнахь дӀакхелхинчарех вара Ӏикримат ибн Аби ЖахӀл, цуьнан кӀант Ӏамр ибн Ӏикрима, цуьнан деваша Ал-Хьарис ибн ХӀишам, иштта Саламат ибн ХӀишам, Ӏамр ибн СаӀид, Абан ибн СаӀид, Хишам ибн ал-Ӏас, Ӏамр ибн ТӀуфайл. Иштта и тӀом дӀаболучу хенахь ийман диллина хилла волу румхойн тӀеман куьйгалхо Джурджа олуш верг а. «ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا». Хьуна моттане ма мотталахь АллахӀан новкъахь кхелхинарш белла бу, «بل أحياء عند ربهم يرزقون». Бакъ ду, дийна бу хьуна уьш, шайн Дела волччохьа шайн рицкъ схьаоьцуш бу уьш. «فرحين بما آتاهم الله من فضله». АллахӀа шен комаьршаллица шайн деллачунна гӀадбахана а бу уьш. «ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Шайл тӀаьхьабиссинчаьрга кхаьънаш дохуш бу уьш, шайна цхьа а кхерам бац, я сингаттамехь дац шаьш бохуш. «يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين». Боккъалла АллахӀ муъминнехан ял йойуш вац бохуш. АллахӀа шайн делла долчу ниӀматаца, йолаца кхаьънаш дохуш бу уьш. Иштта дӀабирзира исламан тарихехь хилла долчу уггаре а даккхийчу тӀамех болу Ярмук олуш болу тӀом. ТӀаккха Ярмук тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа Шам-махка хьал хийца муха делира? Ярмук тӀамехь шайна эшам хиллачул тӀаьхьа ХӀиракъла кхидӀа хӀун дира? И шадерг а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь хуур ду вайна. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.